Oh baby, all I want for Christmas is you You, you, you Buongiorno a tutti quanti Comunque ragazzi Sto in condizioni disastrose come tutte le mattine Quindi, vabbè, ci siete abituati, dai Comunque, benvenuti in un nuovissimo vlog Questo è il vlog del 6 dicembre E io adesso mi vado a vestire, a cambiare Perché pranzo con il mio ragazzo No, ok Pensavo che fosse venuto il singhiozzo e non lo voglio Adesso mi vado a vestire Che pranzo con il mio ragazzo E poi alle 3 ho appuntamento in stazione con una mia amica Pranzo alle 2 e alle 3 devo andare Quindi mille corsi oggi Pronti? Via Va bene, io sto scendendo Mi sono cambiata, ma faccio schifo comunque Mi sono messa i jeans per la prima volta Questa maglietta super carina, morbidina I capelli fanno poco schifo Ma che più schifo non si può Infatti, ciao Che i capelli fanno schifo Che più schifo non si può La faccia pure, non scherza Però ho messo questo cerchietto per cercare di Sistemare la situazione Mi sa che mi sono vestita un po' troppo pesante Per la giornata di oggi Perché fa molto molto caldo E nulla Quindi oggi sto così Con solo sto cerchietto Le scarpe basse Infatti mi fa strano camminare senza che si sentano i tacchi Perché era proprio una cosa mia Cioè Però ogni tanto Mi è andata via la voce per un attimo Però ogni tanto è meglio Vabbè comunque adesso sto andando A mangiare con il mio ragazzo al bar Mangeremo leggeri Perché appunto al bar non è che si mangia chissà quanto C'è non c'è stato il primo e il secondo Quindi sto andando E poi uscirò con questa nemica Che è alta 3 metri Infatti ne sentirò una nana da giardino Però va bene lo stesso Dovrebbe già stare qui Infatti non c'è Stiamo mangiando No, quelle corna Salute e basta Face amore Face amore a tutti quanti Va bene Stiamo andando Oggi faccio veramente cagare il cazzo Va bene raga Oggi è così Mi dispiace Comunque Alla fine della mia figa La vedo alle 4 e mezza Barra 5 Adesso vediamo Noi adesso andiamo Ciao Ragazzi Vieni Ho fatto la musica figa Francesco mi ha comprato I Kinder Bueno Grazie Prego Guarda la strada Bene ragazzi Come sempre Io e Francesco siamo venuti qua lì a mangiare E' tipo la nostra tradizione Quindi Cioè ci veniamo ogni volta che possiamo E vabbè E' super bello stare qui E raga Oggi faccio veramente schifo Avete presenti proprio i giorni che ti svegli E dici no Vabbè oggi faccio proprio schifo Esatto Oh sono arrivati i cappuccini Grazie amore E niente Quindi adesso vi mangio un bel cappuccino E alle 5 vedo la mia amichetta Ma per ondà Stai con me? Sto a sudà Sto a sudà Un ragazzo figo Sto a sudà Sto a sudà Sto a sudà Sì, ma non si vede un cazzo No, non devi dire nulla Lei e Gaia stiamo tranquillamente passeggiando Noi ci siamo sedute I due barbone I due barbone Comunque ci conosciamo da una vita io e lei Da quando siamo nate? Sì, è vero Te si fa nate Vabbè, comunque stiamo a parlare di Stranger Things Perché l'amore mio qua l'ha visto Guardatela È bellissimo C'è il portachiavi di undici Vero? Lo faccio vedere subito È tipo pop C'è tanti pop? E poi li faccio vedere Li riconoscerai subito E quindi niente ragazzo Non si vede Però è una bellissima ragazza Io voglio tanto bene E tanti bacini Ciao ciao Non vedi l'ora che spengo? Eh sì Non ti è disagio? Un pochetto, ciao Sei bellissima È cucciolino Gaia? È cucciolino? Ok Ciao Io passiamo ai cani Eh, tra cani Hai capito? No! Scherzo patata, scherzo Che capelli Ti odio Dove passiamo? Dove preferisci? Non so, là Tanto è uguale Vabbè Noi Ecco qua Non mi vedrò più Però vabbè Registra più bello Abbiamo fatto un po' di foto Ora il freddo Io non lo sento Lo senti solo tu Cioè ti prego Senti le mie mani? Le mie sono sempre calme Cioè Fai le mie Le unghie Sono bellissime Le mie le più belle Cioè proprio Tu ne hai capito? Capisci Le mie proprio Comunque nulla ragazzi È molto carino Io sento proprio Lo spirito del Natale Sinceramente Tu non lo senti Un pochino Io un botto Perché si zela Perché ci sono un po' di lucine Qua no Qua è proprio triste Esatto Qua è tristissimo È proprio triste No Sotto casa mia è pieno E quindi è molto carina Qua cosa Oddio che per cane Lo vedi? No È carina Vabbè Non faccio che fada io però Da che? Dal flash che non c'è? No no Sono proprio cercata io De mio Ah ok È nato alpino Comunque raga Niente Abbiamo fatto le foto Abbiamo passeggiato Abbiamo patato Dei strans or things E abbiamo deciso Che la prossima volta Magari usciamo In posti più carini Tipo il centro Perché non si può stare Sempre qui Insomma Vero? Giusto Un bel quartiere Quello dove abito io Ci piace insomma Che la gente È proprio adatto a noi Vabbè raga dai Ci sono molto affezionata Però no Però no E niente Basta raga Ci vediamo dopo Ciao Bene raga Sono a casa E niente Sono arrivata da pochissimo Devo dire Faccio schifo Madonna la faccia Mio dio Va bene Comunque Questo era il mio outfit Di oggi Ho messo i jeans Ma che è successo Io che metto i jeans Comunque Questa serata Andrò a vedere Il mio ragazzo Che gioca a calcio Mi devo ancora dire In che campo E mi accompagnerà Valentina Perché non mi va Di andarci da sola E voglio andare con Vale E poi quando esce Comunque usciamo Dato che domani sera Dopodomani sera E anche sabato Quindi giovedì Venerdì E sabato Uscirò con delle mie amiche Quindi Non li vedrò E non ci lasco oggi Vado a vedere Francesco Vengono anche Valentina E ragazza appunto E poi se ne approfittiamo Siamo tutti insieme Appassionatamente Oggi è stata Devo dirvi una giornata Parecchio carina Sono stata veramente bene Mi sono divertita Ho fatto tante cose Quindi è stata Una bella giornata E basta Parteciò Niente E Adesso devo aspettare Ceno Perché sono le 8 La partita inizia alle 9 Io mi vedo alle 9 Direttamente con Vale Giulio E poi andiamo insieme E basta Ci guardiamo la partita E così Quindi niente Da domani Dopodomani E sabato Mi vedrete uscire In posti più carini Tipo andrò al centro Con le mie amiche E niente Domani è un pub Dopodomani è al centro E adesso Vediamo un attimo Come procederà La giornata Come procederanno Queste giornate Però per ora Ci siamo organizzate Parecchio bene Per questo weekend E niente Detto ciò Ci vediamo dopo Bene ragazzi Sono pronte per uscire Io sono ritruccata Ho dato una ripassata Il trucco E mi sono messa Questo maione Peloso C'è Valentina Lì che mi guarda Malissimo Eccola Comunque niente Raga Ecco Vale Ciao schifo Ma Giulio Ma che cappella Ti sei messo È bellissimo Molto bene Vale la passione Per la moda Comunque ragazzi Io adesso Ho i jeans Hai notato? Guarda Ho i jeans Ciao Giulio Ho i jeans Sì è Giulio Guarda il suo sacco Comunque A parte questo Adesso andiamo a vedere Questa partita Che già siamo in ritardo Che la partita È iniziata da nove minuti Però è meglio Perché non ci va Di vederla tutta Ah vediamo solo un pezzo Giusto? Sì Vedo è il sangue di Giulio Che schifo Ma che cosa brutta Comunque Niente Adesso andiamo alla partita Ciao Giulio No dai Eccolo Che carini Sono così romantici Vero? Sì Il mio ragazzo però Non c'è Evitiamo Ehi Ma basta Ma basta Sono molto sad Andiamo che stiamo già in ritardo Brutto e merda Oh si è rotto la mano Ciao Va bene Andiamo Ragazzi Francesco stiamo arrivando Attendici Carina sta casetta Con tutte le lucine Piene È adorabile Ma aspettate Vale la tua Guarda c'è proprio scritto Proprietà Bucci Comunque Stiamo piottando Perché la partita inizia Da adesso Stiamo piottando solo io Che schifo che fai Vale Vero Giul Senti baci a Milano Che schifo Non ci piace la Sì Oddio Stati Guarda te Posto in mezzo la diva Ok Channel number one E niente Questa è la giornata Non so più che dire Non so più che dire A dopo Questo è Francesco Rana Ma è che carina Come fa scelta Sta facendo il portiere Guardate che bello Cazzo Non riesco Ok Guarda te Ti ha fatto tutto Alla sola Dai Non importa Niente Ti ha fatto tutto Un po' L'abbrazzo Dai vedi io dai balliamo quanto è bello il mio vicino amore mio bello ragazzi siamo qua e stiamo guardando la pittina la smettete? schifosi che ti vuoi dire? ti amo male anche te bene raghi non si accende stiamo aspettando fra che si cambia e poi usciamo e andiamo al Burger King vero gente? si e niente adesso lo aspettiamo e poi andiamo allora questo giacchetto l'ho fregato a mia madre ci abbiamo mangiato si stanno cuore Francesco e il fratello che è venuto con noi però adesso vabbè hanno messo la buona e non hai il Burger King per cerere la Galizia l'ora l'ora amore ma qua è schifo ecco guarda Stefano è pure per te però è pure per te